É como é pessoal, é como é pessoal, tudo tranquilo? Ali só fala Nilton Levi. Nhos ser bem-vindo a esse canal. Hoje não tem um convidado especial. Embora o programa é que é convidado especial, assim não tem hábito de trazer ali. É um novo conceito num programa que nós tá cria ali no canal. Na minha lado, se, ou minha frente está Elton Gonçalves. Qual é, mano? Qual é, mano? Tranquilo? Tranquilo? Está ali, mano. Alô? Está ali em construção de um sonho que se até realiza e então espera uma mas também tem seu espaço e epá, tá, também tem assim, uma estrutura para pessoas vêm e fala e partilha essas ideias. Hoje você está ser um daqueles primeiro a bem ali. Obrigado por você ter convite. Não, obrigado a mim mesmo. Deixa fica sem jeito mesmo, quer dizer, nem um yeah. falou. Obrigado mesmo por esse momento que você proporciona. Não te desejo que tudo acorda direito na nova trajetória ali. Não, firmeza, firmeza. No ali para Mori também, Elton lançou um livro recentemente, Meu Irmão ou Meu Escravo. É um livro que não pode olhar de forma simples, mas também de forma, se não querer gerar alguma polêmica à volta de tema que construí naquele livro. E nunca tive possibilidade de ler, mas estive lá no lançamento. E obrigado mais uma vez por isso. Yeah, e então na apresentação dá para entender qual que é o conceito de livro e tudo isso. Agora, Elton não sabe, mas se vida em termos assim de criação que começa na Portugal, onde que escreveu esse livro. Foi ali na Tarrafal. Certo. Ou não? Ponta Lagoa. Ponta Lagoa, zona. Não, melhor zona é Tarrafal. Ixi! Sol, quem acredita, não sei na Ponta Gato, zona, mas sabe que mundo. E Elton só defende essa zona Ponta Lagoa, nunca está falando, não. É uma zona também que eu acarinhado, que eu querido ali para Tarrafal. Vou desenvolver um projeto na zona que é Difane, onde que é um grupo de jovens que está fazendo música. Certo. Que era muito quem que sabe, que era muito quem que sabe. Tem aquela recordação daquele tempo, assim. Melhores épocas da minha vida, por assim dizer. Momentos inesquecíveis mesmo. Uau. E bo, você acredita mas hoje o que bo é, mas bem daquele que bo vive na boa adolescência, coisas que bo desenvolve ali na Tarrafal, que se tornou hoje aquele que boa forma de bo pensa tudo. Não acredita, mas sim, não acredita de certa forma, mas sim, não acredita, mas tudo que me passa de Cabo Verde, tudo que vive, é fruto de quem hoje, quem me é hoje. Não te espera, mas quem te falou, de fãs, semana tá falava, foi o grupo de melhores amigos. No cria junto, nós era sempre ligado, 24 horas sobre 24 horas, o único no meio. Yeah. Não, tanto lembro, no primeiro momento que nós na palco, nosso grupo era sempre ativo e na altura ainda acredito também em termos de dinâmica cultural, Tarrafal cima que era mais forte e jovem tinha mais presença na atividades, na crítica, na querer estar presente, na querer fazer parte. Certo Muita mesmo. gente que ela Certo. Não, na gosto. altura. Não, mas ali há poucos dias nunca pude comentar que as coisas ali que em casa hoje. Mas antigamente não podia falar uma coisa era de outro mundo. Era uma dinâmica forte, né? Certo. Yeah. E temas que você abordava na altura era hoje você abordar da mesma forma, ou se mesmo fazer um letra para música, você leva aquela temática na no caderno. Hoje você é mais maduro que temas que você faz e você fala, não, aquilo nunca mais nunca fazer. Não, nunca podia, nunca tá, porque cada momento é um momento. Yeah. Cada fase é uma fase. Naquele momento podia pensar assim, não podia aperfeiçoar a coisa que me pensa antes. E agora sim pode pensar de outra forma. Mas a essência sempre te permanece. Uau. E nós era romântico, rapaz. Certo. Tu não continua, tu não continua no estudo. Acho eu. Rapaz, eu sou romântico, não sou romântico, não? não sou carinhoso. Meu irmão ou meu escravo. Batman ainda existe escravatura no mundo atual? Escravatura moderna tá, existe sim, existe mesmo. E esse conceito, meu irmão ou meu escravo, como é que te define um irmão e como é que te define um escravo? A não ser não para que não pensa, a não nasce para não vive como irmão, independentemente do estatuto social, ou se você é mais bonito ou é mais feio, se você é mais gordo ou é mais magro, se você é preto, se você é branco, se você é castanho, ou independentemente de tudo. Não acredita, mas não pôr nesse mundo para não viver como um irmão. Como um irmão que te julgou, que te criticou, no fim de tudo. Nós podemos ter desavença durante o dia, mas no final do dia a gente está à mesa e nós está comendo os dois. E meu escravo. A mim, aquele livro ali, eu falei, meu irmão escravo, o mundo acredita, mas não tem que estar mandando mensagem para o resto do mundo. Para o mundo, ao que não sei fora da África, se me falava antes, não nunca te respeitaram na totalidade. Nossa dignidade está constantemente a ser ferido. E ao que me falou, meu escravo, É pa un ata manda un mensajen pa restu di mundu ma no nu pode skraviza mundu interu si no nu organiza Áfrika na totalidadi. No nu ten tudu puder, no nu ten tudu. Ma nos povu ka sabe disu. Nu ka da nos povu konhisimentu pa pa es pa es ten kes arma la pa es pode difende. Po arma é ka so pistola, arma é palavra e konhisimentu. Uau. Bonito, bonito. Ami N ta fla ma ma sonhu kauverdianu é é é ser imigranti. É un konseitu ki N tanbe N sa ta N sa ta konstrui pa un prujetu ki N kre ben idealiza, ki é sonhu kauverdianu mesmu, ta ser ta ben ser nomi di kel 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 ideia. I bo, bu sonhu senpri foi imigra? Nha sonhu nunka, nunka foi imigra. Mi migra pamodi nha mãe. Yeah. Pamodi N staba li zona, staba na kel kuza di N ripiti un anu, na désimu anu, N fla ma skóla é ka pa mi. N fla ma skóla é ka pa mi. Nha mãe fla, Tony, su ka ta studa li Kabu Verdi, N ta manda-u ben fika djuntu ku mi. Yeah. I mãe dja nu sabe modi. Mãe ta pô-nu faze kuza ki si kre nu ka kre. Si kre nu atxa ma kuza ka sta sertu. El leba-m pa la, el leba-m pa kursu médiu. Mãe ba studa, N staba djuntu ku el, N ten ki ta studaba, N ten ki ta N ten ki ta mostra-l orgulhu, N ten ki ta mostra-l se sforsu ki el faze pa el tra-m di li. Yeah. Ma, ma podia bali pena. I, i bu ta kridita ma, ma vali pena? Ma, ma bai pa Portugal tornou un omi melhor si bu tivesse ficado na, na Cabo Verde? Não, nka ta, nka ta, nka, nka pode afirma kela. Nka pode afirma kela. Não, nka pode. Pamodi si N fla isso, N ta kondisiona ma, N ta kondisiona pensamentus. N ta fla ma so nu pode da omi ou nu pode ser midjor si nu sai di Áfrika. Yeah. Então bu ta kridita ma mesmu stando na, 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 na terra, na, na Áfrika, bu ta konsigi konstrui midjor? Tudo, tudo, di midjor mesmu. I pamodi ki inda bu ka volta? I N ka volta pamodi situason inda ka permiti, mas so nha faze nha trajetória pa N txiga li, pamodi nha objetivu, nha planu é un dia volta pa Áfrika, independentimenti si é Kabu Verdi, Angola, Kabu i Nigéria. Mas bu ta bu ka ta odja ma pensandu kel filozofia la, ma ka izisti un strutura li pa bu ben, independentimenti di nada, pa bu larga tudu kel ekonomia ki bu sa ta jeri la, ki bu sa ta faze la, pa bu larga la pa bu ben konstrui di zeru li. I kel é medu di munti algen, ma mi N ka ten kel medu la. N ta atxa, N ka ben inda bu pode fla si, Tony bu ka ben inda pamodi bu sta ser hipókrita ku kuza ku ka ta fala. N ka ben inda pamodi ten otus fatoris, ten fatoris familiaris. Mas ami nha dizeju senpri foi bai i volta pa mi da nha kontributu pa li, pamodi mi ka pode ba fika la Europa ta gasta tudu nha enerjia, ta gasta tudu nha forsa, ta gasta tudu nha pensamentu pa N ba konstrui país des, pa N ba trabadja pa es pa restu di nha vida pa mi pa Kabu Verdi, pa mi N goza kel bokadinhu di raforma pa li. Bu foi ben akolhidu na, na diáspora? Uh, N ka foi mal tanbe di todo. N ka pode ser, mo ki N ta fla-u, pratikamenti pa N fla pa N ser ingratu, ba ta intende? Di serta forma nu ten ki ta leba kuza so pa pozitivus, nu ten ki ta, nu ten ki ta, mo ki N ta fla-u, mo ki N ta splika-u kel-li, i nu ten ki ta ser rikonhisidor tanbe au sertu pontu di fla ma kuzas tanbe bai dretu pa la. N ka pode fla ma bai so mariadu, ma bai mariadu tanbe. I, i, i na, na lançamento di bu, di bu livru, Simone ki staba la ta apresentaba, e konta un, alguns pasaji, e ta fla na kuandu bu txiga na kel momentu, na, na poku momentus inda ki bu stivi la, ma kontise alguns situasons ku bo ki si kalhar nu ta pode txomal pa rasismu, ok, bu pode kontanu Ya, primeru dia ki N txiga la, primeru dia ki N txiga la, N bai pa mar kunpra karton, sima N skrebe na livru, N skrebe na livru. N sai pa mar kunpra karton i di repenti ben un sinhor, ben un sinhor branku, ben un sinhor branku ku faka na mo. Ami txiga Purtugal kel dia pratika, ki nau, N txiga di noti, so ki di dia N ba kunpra karton. N txiga sinhor ben retu mi, mi sta so na skiva di ladu pa sai pa mar pa kel otu. Un sinhor ta ben retu mi, muda pa kel otu ladu, sinhor ba pa kel otu ladu, muda pa kel otu ladu, sinhor ba pa kel otu ladu. Ami sta so na txiga pretu sinhor, N fla si, abo kuzê ki sinhor tene? Sinhor kumesa ku fla, Nau, ma onti ma N furta-l kartera, ma N toma-l tudu nha dinheru, ma se dinheru pretu du karasas, isu ma jakilu, ma nu ta ben ses tera so pa nu roba, ma si Salazar staba li, ma kes kusa li ka ta kontise. Ma mi N fika en pâniku. Di di repenti N djobe pa ladu, pa N panha pedra, N fla, Mosi, N sta na Kabu Verdi, pa si pedra N tinha pa N difendeba, mi N sta sen nada. Omi ten pa faka, ku faka ku mi, ami kuzê ki N ta fase? Ami N ka ulki. N fla, N djobe pa ladu, N koi pedra, N fla, Nha mai, moza, mi N ka ten un pedra si N sta sol katron, kuzê ki N ta fase? Ma di repenti ben un amigu di nha mai ku dos pedra na mo, tenta kalma-l, kel-li kel-la ta fala ku el, kel-li kel-la fala, kel-li dipôs i mos pa pa N sigi nha kaminhu, txiga N ba kunpra nha karton, ben trankuilu pa kel otu ladu, trankuilu. Bu ta kridita ma kiston kiston di kor ta difikulta txeu na Purtugal en termu di relason di igual pa igual ku komunidadi? Na Portugal. Certo. Quanto mais preto, mais racismo tu sofre. É. A nós na Europa, que só no Portugal, não trocou, não tem medo de perder trabalho. Para nós é preto, a nós branco tem facilidade, eles podem entrar no trabalho hoje, sai amanhã, estou na piaga amanhã. A nós não tem medo de perder trabalho, não tem medo de ficar doente para não trabalho. Se não perde um dia de trabalho, não te fica mal. Para o meu patrão ter que mandar embora. Bota fama não tem contrato. Mas contrato, nos contratos, nos direitos na Europa, que até ali, por assim dizer. A nós nunca tem nenhuma instituição, num, nada na Europa que te defende negritude, que te defende pretos, que te defende beijos, que as mulheres mais beijos que estava a trabalho na limpeza. Não, nunca tem nada disso, nunca tem nunca tem num escritório de advogado que te fala, por assim dizer, não te defende negro, a não tem ali para não fazer vale direito de negro, a não nunca tem nem para na justiça praticamente. E justiça devia ser uma coisa que era acessível para todo alguém, independentemente do estatuto social. Para o que está a falar, o defensor público, o defensor público está fazendo um trabalho que um que o outro está fazendo. Yeah. E ainda se é preto, mas de dificuldade eu tenho para ter uma justiça. E, e justiça para mim devia ser igual para todo. Balança devia pesar da mesma forma. Mas que até pesa, que o é preto, mas dificuldade eu tenho. A mim tem processo, a mim nem livro não escreve. A mim sofre uma agressão. Não sofre uma agressão, vai tribunal, vai queixa. A mim fala assim, more que tá dar o soco para trás. Morada porque as coisas que tá por, como é que tá falando, irmão? Que as coisas que tá por no dedo para quem soco, mano. Dá um soco para trás, disse assim, cai esmaia, acorda no hospital sem dente. Vai aquele outro dia, vai aquele outro dia, também para o processo seguinte, esse também está para um foto na frente, para identificar alguém que estava para a costa. Me falou, quem eu quem sabe que que está lá seguranças, quem eu sabe que que fosse turno. Yeah. Que que fosse turno que ele quer saber o que com quem? E as três, eles juntam em mim. A minha esposa não tinha as birras chutando para o curso. Me acorda no hospital sem me morre, me acorda fazer. Ah, vou conseguir passar comigo, me para o hospital. E qual que foi o motivo dessa agressão? O motivo foi simples. Não estava discoteca. Yeah. Não estava na fila, tá câmara discoteca. Não no campo, não tentava tudo discoteca. E primeiro no discoteca no campo, não estava junto com um amigo que é brasileiro que chama Rafael. Yeah, ele é branco. Nós entra com nós. E tinha câmara discoteca. E câmara discoteca. No no deixar o campo. No fala Rafael, ele chama Rafael, não foi Rafael, mas não deixar o campo. Rafael, vamos aqui deixar no campo. Foi Rafael, você catou Rafael catou que escusa lá, catou. Yeah. E para ele que ele é indiferente para ele. E no estou na Amazon, faz festa privada. Estou na Amazon, faz festa privada. Por discoteca é sempre mesmo o fila lá. Depois, no, no sábado não fila, uma minha amiga que estava lá frente lá, e antiga, não faz rapaz manga trechas. Manga trechas, manda para minha amiga, não tá falando, mas não tá, mas não tô contra lento. Yeah, a minha chega, brother, chega um cartão, chega em câmara de dentro. Brr, a mim coi rapaz, a mim coi rapaz, não sei. Foi, foi minha amiga, mas deixa para matar, digo rapaz, qual é? Chega na rua, rapaz, foi mesmo queixar o campo. Foi rapaz para morrer que esse queixar o campo. Rapaz falou, mas brother, foi festa privada. Não foi não, rapaz, coisa que assim. A mim chega, rapaz, mosca, foi uma festa privada. Ele falou, não, uma festa privada, uma coisa. De lá, um amigo que está contente com a situação ali desde o início. Pô, tudo que não é no bararo, no bararo, no bararo. De lá, eu vou uma justificação para segurança, para que cá deixa, para cá deixa entra, para que deixa, não, bararo. Mas mim sabe ali dentro, assim, mas toma esse cartão, mas mim que entra, mas nunca se consome nada. De lá, brother, só não falou aquele é racismo. Vitor, ele falou aquele é racismo. E e de lá, que o Vitor, uma segurança foi para sair de lá, que de lá. De lá, Vitor falou, não, mas aquela que pode ser, mas nunca pode estar constantemente te recusar o entrar na discoteca para só para não ser preto. De lá, segurança começa a comer para Vitor, a mim tenta afasta Vitor para sair de lá para nosso caminho. De lá, muita gente que usa brother, tá falando, mas preto, mas não cresceu confusão. Dá um soco desnecessário. Yeah. Quando um galera na começa com chutão. Acorda no hospital, chuchu falando assim, Tony, sai da ambulância. Quando começa com o corte, chuchu falou, mas nunca tem dente. Falei, você, nunca tem dente. O que nunca tem dente? O que passa? A minha casa, o que passa? Chuchu, que pode acontecer comigo? A minha nunca tem mexido ninguém. A mim sempre respeito ninguém beijo. O que que ela está acontecendo comigo? Trocar o racismo, fazer. A mim podia podia vir aquele dia. Era mais um que está perder vida que ninguém está fazendo nada. Que deu vontade larga di sta na Portugal pa ben bu tera? Nau, ka da-m, ka da-m vontadi pamodi N fla, N fla ma mi ku un objetivu, ki é studa, ba da nha kontributu, pamodi nha mãe manda-m pa N ba studa. Nha mãe manda-m pa N ba, pa N ba ser un omi, por asin dizer. Pamodi mi N ka, ó ku ka ten kel figura materna ku paterna dentu kaza, bu ten tendénsia na rebeldia. I ó ku rebeldia bu ka ta obi ningen. I ó ku ka ten bu mai djuntu ku bo, bu ka ta obi bus tias ki bu dibia, bu ka ta obi bus avós ku divia. I anos ó ki nu sta na fazi di adulisensia nu ka ta kre obi, nu ta pensa nos ki é donu di razon. Kila ki foi o maior motivu di, di bu rivolta em termos di bu pensamentu pa atitudis ki ten pa bu traze es livru li? Sim, ami desdi kel momentu kantu ki N fla N podia moreba, ami mãe N staba N staba familiarizadu ku rasismu ku es kuza li, fla mi podia moreba, mi gosi di go si N more ke ka ta sabi nha stória, kuzê ki N pasa, kuzê ki N vivi li Portugal. E nos povo nu ta nu sta konstantemente ta sufri rasismu, desigualdadi, ma no nu ka sa fala sobri isso. Nu sta omiti kel informason li. Nu sta bai nu sta glorifika Europa no pamodi nu ten ku karu, ku mota, ku tudu kusa. Ki é un kusa ki pa mi é desnecessário. N ta akredita ma no nu bai, N ka sa fla-u, tudu algen ta tudu algen pode fla si, Tony abo sta eradu pamodi no nu bai pa na pa na buska midjor kondisons pa no. Ami N ka sa kritika, ma N ta fla ma é desnecessário. Pamodi nu ka pode bai pa nu glorifika pa nu panha karu ku mota, mar ku bisikileta ku tudu kuza pa nu traze pa nu nkuti nos prósimu ki algen ki sta na tera ma na Europa ki es pode konsigi kela. Pamodi mi so na Europa ku na Merka ki es ta kontise ki es ta konkretiza kel sonhu la. Pamodi N ta kridita ma si algen trabadja arduamenti dentu Kabu Verdi li ma ta konsigi ten un vida dignu, un trabadju Ke pode ganha mas txeu. Tudu na, na vida tudu ten difikuldadi, ka ta inporta na undi ku sta. Yeah. Pamo, fa, falta kel forsa di vontadi. Pamo nu ta pensa ma é so la ki nu pode kunpra karu. Ma é ka si. É ka, nu ka pode, nu ka pode traze karu pratikamenti. N ta fla, N ka pode, N ka pode ben fla, N ten ki ta traze karu pa mi, N ten dos anu fora, tres anu fora, pa mi poi un karu, pa N poi un karu di Kabu Verdi, pa N ben un mes di feria, pa N fla ma mi ka ta manda. N ka sa manda. Mas em termos di speriensia ki bu tive duranti es 13 anu ki bu sta ta vive fora Cabo Verde, uh, bu xinti ma, ma di la pa li kuzas ten moldadu, ten mudadu algun atitudi em termos di, di relasons? Uh, bu atxa ma ten mudadu, ten melhoradu ou sta na mesma? E, ami sta li há poucos dias, mas ano nunca mesti Ano nu ka meste, como ta fla, sta li pa nu sai ma Cabo Verde desenvolve. Nu pode fla, podia desenvolver midjor. Não, li N ka sta perguntou nem questão de Cabo Verde, N sta perguntou la Portugal. Em termos de relação na, estando na Portugal, a recepção de pessoas de África que ta bai, africanos e É kel mé, continua kel mé, continua kel mé. Se, se, se diminui, se sta midjor. Não, não, continua kel mé, continua kel mé. Kel é nha pontu di vista. N ta atxa ma continua kel mé, pamodi enkuantu nu ka konstrui Áfrika na totalidadi, brankus nunka ka ta xinti kel direitu na ruspeta-nu, por asin dizer. Bu, bu atxa ma problema sta na Áfrika ou na, ou na otus kontinentis? Não, N ta atxa ma e, e rasismu ten a ver ku, na nha pontu, pontu di vista, rasismu ten a ver ku puder ekonómiku. Pamodi tudu bes ki gentis ta oia Áfrika, es ta oia Áfrika komu kuza negativu. Es ta oia Áfrika komu un país ki ten munti géra, un kontinenti. Un kontinenti ki ten munti géra, munti fomi, munti duensa, i ora ki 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 es oia kel-la, es ta xinti ma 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 ses Europa, ma ses kaza, ma sta midjor ki di nos. I la es ta xinti un superioridadi riba di nos. É sima riku ku pobri, riku ku pobri ka ta inporta na undi ki es sta, ma riku ku pobri dentu Kabu Verdi, riku senpri ta xinti ma el é superior a un pobri. El ten más priviléjiu, el ten más statutu, el ten más regalia. I branku só ki é pretu, es ta relasiona senpri ku Áfrika. I Áfrika enkuantu sta si, es ta xinti ma es é superior a nos. Pamodi es ta fla ma nos nu ka ten kapasidadi pa nu organiza nos própi kasa, ma nos nu ka ten nada. I es ten razon? Es ka ten razon na nada disu. Es ka ten. Nton, bu ta kridita ma ma Áfrika é kapaz di torna inpériu, sima bu ta fla na kel projetu ki bu ta aprizenta, i inpériu en termus di auto, bu ta kridita ma Áfrika ten kondisons pa ser autosustentável na, na tudu dimensons. Ma nu ta panha nos, nos Kabu Verdi, undi ki nu ta txeu dipendênsia do, daquilo ki ta ben do, do exterior hoje. E, e tão pouco de, de África, também mais de, de Europa e de outras partes de, de mundo. Tipo, nunca tem tanto bons relações com países vizinhos de África para pa ta fazer alguns para ter algum impacto nisso. Exatamente, já entendo o que você está falando. É que é uma política que se põe no, põe no, põe no siga. Pamodi es também está trando tudo ali assim. Sima na bo ta falaba kel ora, es ta ben, es ta ben, es ta piska nos atum, es ta danu enlatadu pa pa nen kunpra. Ano nu ka ta ba Angola pamodi ano nu ta atxa ma kuzas di ano nu ta atxa ma nos ma nos kuzas ki nu ten ki nu ta produzi ma é ka nada pamodi ma di Europa ki é di midjor ma di Merka ki é di midjor pamodi nos produtu no nu ka ta da valor a kuza ki é di nos no nu ta kridita nu nu ta nu ta kridita no nu ta para nu ta nu ta da-s valor ki es ka ten pamodi nu ta pensa ma branku más pertu ki nos nu ta pensa ma branku sabe tudu kuza ó branku la Europa pode ser un limpador di rua ma el ta ben Kabu Verdi el é ator el ki ta manda pamodi nu ta da-l tudu regalia nu ta nu ta stende-l mesa ami N ba Kabu N ba Portugal ma es ka pô-m kudjer pa N kume mas es ta ben li es ta dadu garfu ku faka. Bu ta kridita ma ma pesoas ki ta ben pa Kabu Verdi no nu ta resebe-s mutu midjor di ki. Mil bes, mil bes, sen duvida. Kel-li ka pode ser. Anos nu ka pode algen, anos nu ten ki resebe algen di mesmu forma ki el ta resebe-nu. Anos nu ka pode ben da-s un priviléjiu ki es ka ta da-nu. Nu ka pode da-s un oportunidadi ki es ka ta da-nu. Pamodi abo trabadju na Europa kuzê ki ten pa nos? Pa nos ki é pretu. É kuzê? É kes ménus favoresidu, né? Ya. Ten limpeza, obra, restaurason pa nos la. Anos pa li óki es ben, es é donu di tudu kuza. Pamodi ki isu nu ta kontinua ta dexa permiti, nu ta permiti isu? Yeah. Bo, en termus di bu pensamentu sobri Union Afrikana, bu ta kridita nisu? Bu ta atxa ma ma é pusível ten un Union Afrikana? Nau, Union Afrikana ka ta funsiona, ka ta funsiona. N splika na nha vídiu, ka ta funsiona, ka ten komu funsiona mesmu. Union Afrikana divi é ka pamodi pulítikus nau. É ka pamodi pulítiku. Pamodi nos tendênsia é senpri tenta kulpa pulítiku. Ma nu ten ki ta para pa nu analiza. Pur isu ki N ta rekumenda tudu algen pa un dia pa tra un tenpinhu pa odja nha vídiu na YouTube ki N faze kantu splika pamodi ki Union Afrikana ka ta funsiona. Ami N fla ma gosi li ma Kabu Verdi sta seku, ma ningen ka ta para pa pensa. Pamodi N ta atxa ma algens dja odja kel vídiu la, algens ki ten puderis. Mas nos obrigason gosi é panha kel vídiu la pa pa leba la Asenbleia da Repúblika pa pa ser diskutidu, pa analizadu, pa dibatedu sobri isu. Pamodi anos no ta pa frenti so ki nu txiga un konsensu. Anos pa nu txiga un konsensu nu ten ki ta dibati. Enkuantu nu ka xinta pa nu dibati, pa nu papia sima omi, nu ka ta pa frenti. Bu ta atxa ma inda nu ten menti di tipo colónias, tipo pessoas escravos ainda, como África não fazer o ser escravo, você entende? Sem antes ter aquele conceito ali, bem surge um conceito e nós de africanos denominado como escravo, uh, sobretudo na Cabo Verde, não estuda isso na escola, não sei se forma de estudar, não estuda de forma correta. Sei que o único português na tempo de, de fazer uh, navegação na, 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 na mar, bem descobrir, para, para descoberta e tudo mais. Pa povoa nos ilha es traze pesoas di, di kosta di Áfrika ki ben pa li i nton nos é fidju disu, di, di, di afrikanus i europeus tudu ki pasa pa, pa es, pa es téra. Em- Bu, bu ta kridita kel sistema di ki nu inplimentadu desdi enton Ten reflexu na dia di oji, sin, ten, Yeah. ten, ten, ten i munti. I txeu, ten inportansia txeu, pamodi no nu ta pensa ma nos é livri, ma no nu ka é. Nu ta pensa ma nu sabe tudu, ma nu ka sabe. Yeah. Nu ta pensa ma nu konxe Áfrika, nu ka konxe. Mas anos li Kabu Verdi nu ten un vizon limitadu sobri Áfrika. Bu ta pergunta maioria di povu, N ka ta fla maioria nau, N ta fla-u en parti, ka sabe kantu país ki Áfrika ten. Anos nu konxe so Angola, ku Guiné, ku São Tomé, ku Brasil, ku Portugal pratikamenti, ba ta ntende? Portugal pamodi sta pa la, pamodi es ki krê vizanu, es da-nu un vizon di Áfrika pikinoti. Anos nu, si nu para pa Áfrika ten 54 país, fla-m fla-m 30 país di Áfrika, nton kal ki é kal? Nu ka konxe, ma bu ta fla pa pa tudu país di Europa nu sabe tudu, di kor, saltiadu. I bu ta xinti ma bu é afrikanu? Di korason. Pamodi? Pamodi i ser afrikanu ku tenpu ta nu ta ben diskubri ma ma kel é un pensamentu ki ta ben panha-nu. Ser afrikanu é algu ku ta xinti ligadu a Afrika di korason i di alma. Ser afrikanu i e Es xinti kel preokupason di leba nos povu pa frenti. Pamodi. Bu ta xinti afrikanu purki bu bu ta xinti ô bu bu ser bu sa ta ser obrigadu a ser afrikanu? Nau, N xinti, N xinti. Mi N ta kridita ma mi éra pretu antigamenti, ma mi éra sô pretu. Mi mi N xinti ma mi é afrikanu dipôs ki ki mi N sabe más kuzas sobri Áfrika. Mi N sabe, N tive asesu más informason sobri Áfrika. I kel-la faze-m, N ka sa fla ma mi é midjór, N ka sa fla ma mi é piór ki ningen. N sa fla ma ma nha pensamentu muda. Nha pensamentu muda ao pontu di N intende Áfrika, kuzê ki sa ta pasa ao redor di Áfrika i déntu di Áfrika. Ma mi, na nha kontestu, mi ta kridita ma nos é umanu, sobritudu, antis di tudu. Ten, ao ki nu ta fala di igualdadi, nu debe sabe sipara, enbóra nen tudu algen ka ta ten es, epa, es proeza di, di, di sipara. coisas, Sim. E ta acaba pa dividi pessoas pa raça ou pa, pa de onde que vem, pa continente, pa tudo que lá. Então ta acaba ta cria uma barreira. O mundo em si já é feito de fronteiras. Até para no bem Portugal nunca tem aquela liberdade de bem, se não quer para América nunca, é, é quase impossível. Você entende? Tem que pedir um visto para não bem para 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 lado lá. Deixa eu ver se está criando aquele Epá, tá mostrando, mas não, não está preso na, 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 no nosso continente, ou na nossa cidade, ok? Ou no nosso país. Sim. Não tem um limite de, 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 de bem, deixa eu ver. Que coisa que Cabo Verde acaba que corta últimos tempos, que terá liberdade para pessoas de outros países bem para nossa terra de forma livre, sem visto, sem nada. E mo que botou esse, esse tipo de política ali? Botar uma política inteligente ou, ou botar injusta para com que nosso povo tem que ser humilhado para pedir visto para ir para, para outra terra, onde, onde que esses está bem de forma livre, sem requisito de visto? Questão, yeah, questão, bom, bom questão, bom questão. E questões políticas. Tem muito que está a falar sobre, tem muito que fala sobre isso. Yeah. Ah, não, não tem que ter na versão. A mim, particularmente, particularmente, não te acredita, mas se se esses que tem que te pedir visto para vir ali, ah, não, nunca tem que te pedir, pedir visto para lá. Yeah. É que a diplomacia que está a falar. É que assim que se então, de um lado que está funciona, aquele outro que funciona. Ah, não, nunca pode, esse que pode exigir uma coisa que não nunca te exigisse. Yeah. Lei de reciprocidade. Pode entender? A não nunca pode permite que o mundo inteiro está cá dentro da nossa casa, tá tá fazer coisa que quer, se não se casa não tá fazendo nada. Se que tem que liberdade que ele tem dentro meu. Ok, bota fala ma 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 outra acredita na manos de Humano antes de tudo. Humano antes de tudo. Mas tudo a ver, tudo a ver tem tudo tem a ver nem ponto de vista com com mo que defende. Coisa que defende consoante momento, consoante tempo. Amigo, se imagina, se está na, um problema na família, primeiro não está defendendo a família, certo? Se, se está um problema na família, se está um problema na vizinhança, você defende a família acima de tudo, certo? E se está conflito entre zona, você defende a zona acima de tudo, ou não? Se está e conflito entre Somara com Praia, com o Tarrafal, você defende Tarrafal. Se está conflito entre ilhas, você defende Santiago. Se está e conflito entre Angola com Guiné com Cabo Verde, você defende Cabo Verde. Se está um conflito entre África com Europa, você defende África. Nem ponto de vista. Se é África, América, China, tudo que escolheu, você defende o território. Yeah. Portanto, a mim não acredito. E o que o que falou é, consoante tempo, consoante momento, você defende algo, certo? E a mim, acima de tudo isso, estou humanidade, certo? Por isso que ele falou, meu irmão, para mundo acredita, mas nós todos não podemos viver como irmão. Yeah. Aquele é que é o pensamento. E não te defende negritude, não te defende África, não te defende e nossa cultura, nossos valores, nossa língua, para morrer, não te mas não nunca nunca te valorizar o que é de nós. E eu vou falar, mano, e de raça, não é nem questão de raça, eu vou falar. Ah, o princípio de igualdade, tá falando, todos somos iguais e ninguém pode ser privilegiado independentemente da cor. Yeah. Religião, cor existe, canto branco com preto, asiático com esse rapaz lá, tudo. E religião existe, tchau. Yeah. Vamos, não separa, não temos separar. Agora que eu escrevi lá no final que eu falei, raça. Já separa raça. Yeah. Negro, caucasiano, chinês, tudo. E, e eu que escrevi que lá, já separa automaticamente. E eu que separa significa que o 14 a mim, brancos, 14, assim, esse que escrevesse. Esse que sou já como um raça só. Como se estava, se, se é raça humana se mata frado, esse que devia escrever. Yeah. Como se independentemente lá, ou que se independentemente, significa que eu vou separar. Então, para mim, que é princípio da missa ser escrito, não fala sobre isso. Em termos de, de, de não é falar educação, o Vale refere ali de, também de, de religião, não quer dizer aquele que buf, e posição em termos de religião e tudo isso, mas mais em termos de educação. Botar uma o que não te aprende na escola, o que é ensinado na escola, ma, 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 ser, ma ser bem emprego ou ser feito em termos de ensino, sobretudo na Cabo Verde, experiência que tive hoje vivendo Quer fora. quem viveu, quer quem viveu em mas foi prejudicado para onde a não aprende só conquistas de europeus, principalmente português. Na escola, história praticamente, você entende? A não aprende o Didi e o Beto comem pão com manteiga. Coisa que está acrescentando aquele Didi com o Beto lá come pão com manteiga. A não se que não tem de e pensadores africanos dentro de Cabo Verde estar na escola. Yeah. Kuzê ki nu prende? Ami N ka prende nada. Ami so prende algun kuza fla-m pa bo, ami N ka prende. Ami désdi kantu ki N sta li, mi studa ti désimu, désimu anu. U ki N prende sobri Áfrika, N ka prende nada na skóla. Bu ta fla ma skóla, ok, skóla ten si fadjas. N ta atxa ma anos nu, nu debe restrutura nos idukason na totalidadi. Nu ten ki ta tra tudu kuza ki é ka di nos di li pa nu inxina nos kriansa kuzas ki ta leba-s pa frenti, valoris afrikanus, pensamentus afrikanus y alma di Áfrika y nos stórias. Pa nos stória nu ka pode dexa pa tras. Es ta fla ma nos stória, pratikamenti nu ta kontadu ma nos stória ben so di skravatura, ma nu ta skese ma skóla, ma stória di Áfrika ben antis disu. Nu tive maior konstruson, maior sivilizason do mundu. Ma mundu ka sabe, nu nu ka ensinadu sobri isu na skola. Ano nu podu nos, es digrini nos imajen, nos stória, y nu nu ta pensa ma nos é fraku mentalmenti, ma nu ka nos é ka kapas di konstrui algu, ki é ka ben asi. Anos é más intilijenti ki es. Anos nu sabe, anos, es ta kre pô-nu pa baxu, es ta kre tapa-nu, es ta kre pô-nu tudu kuza. Anos, anos é más, não, nu ta fla asin, nu nu ten ki ta fla ma nos é más intilijenti ki es, pa nos kriansa obi nu ta fla, ta fla asin, mos, abo Tony fla, Tony Elton, Tony tantu faz, Tony fla ma nos é más intilijenti ki es, pamodi ki el ta fase kel afirmason la? Anos nu ka fla ma nos é intilijenti nau, anos nu kria, nu kria nu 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 ta pensa ma nos é fraku, anos nu ka fla ma nos é intilijenti ao pontu di nu fase nos konkista pa nu kria nos spasu. Ta fla so ma nos é menus intilijenti ki es. Ma es ki sabe tudu, ma es ki é donu di verdadi. Ami gosi di, N ta fla gentis sobri rasismu, munta algen ta pensa ma ka ma ka kuza, ma nu imajina, nen ka sobri rasismu, N ta ben ta fla, N ta fase un afirmason. N ta faze un afirmason kualker, independentimenti di ki seja. N ta fla si, o Didi e o Beto comem pão com manteiga e deve usar, deve usar praticamente outra coisa, vá. E que que nós escola, vá. E ku kudjer. Português também ta fla, não, Elton sta errado. Não debe, Didi ku Beto debe come ku ku garfo ku faca. Nha pensamentu ta pega, ta poi pa tras, ta para. E português ta fala assim, el ki sta sertu, el ki sabe tudu. Se el ta fla-m é si, pamodi si. E kela é un kuza ki é mal pa nos. Pamodi nu ka ta valoriza nos pensadoris, nu ka ta valoriza nos profesoris. Nu ta atxa ma nu ten ki ta buska e profesoris externus na Europa, kuza pa inxina-nu kuza dentu nos kasa. Ami, N staba na enpresa, gosi li, mudandu di asuntu, N staba na enpresa e N staba em auditoria. Staba na auditoria, di di repenti, nu staba na almosu, irmons fla-m, auditoria sa ta audita enpresa pa oja si regras sta dretu, si na ta kunpri ku normas, ku tudu kusa. Ami fika xokadu pamodi i broda fla mi el ten fase auditoria, broda purtuges, fla mi el ten fase auditoria li Kabu Verdi. N fla si, abo, abo sta di Portugal, abo ka konxe realidadi di povu, abo ka sai kuse ki povu ta funsiona, mo ki ta funsiona na totalidadi, modi ki na ta kontrata algen la di Portugal pa ben audita-nu sistema, pa ben fla kuse ki sta sertu, kuse ki sta eradu. Ano nu ka ten pensadoris li, ano nu ka ten algen li pa fla-nu kes kusa li. Ano nu na ta spera pa branku ben fla-nu kuse ki sta sertu, kuse ki sta mariadu dentu nos kasa. Si ne ka ta vive li, e ka sai kuse ka ta pasa. Ami N ka pode bin li na bo pa N fla, nton kuse ki sta dretu. Dentu bu kasa. Ma ke kuadru da sta prindadu mal na paredi. Ba ta ntende? Pamo ki nu ten un, un purtuges ten flanu kela. Au purtuges fla, nau, mi ta, mi ta audita konsuanti spiriensa ke tive na kel dia. Mi ta pergunta, mi ta sabe. Mi fla si, abo, kuze ki nu sta nel? Kuze, keli kuze ka ta pasa? Ma bu bon ki nu tene, pamo ki nu ta kontinua ta faze kes kuza la? Ano nu ka ten algen formadu na kel aria la? Pamodi se fla, pamodi nu ta fla, é mais um motivo. Nu ta fla ma ma nos pensamentu ta digrinidu, nu nu ta nu ta pô nu ta pô nos pensadoris tudu pa baxu. Nu ten algen ke forma na kel ária la sertu. Pamodi ki nu ka txoma-l pa ben un kuza ki nu ta da branku nos dinheru, soris di nos trabadju pa bai. Ben fla-nu kuze ki sta sertu, kuze ki sta eradu. É kes tipu di konstranjimentu ki nu ten li ki alvês ta epá ta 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 lamenta ta lamenta i até pur izénplu tu odja txeu imigrantis ta ta lamenta o faktu di pur izénplu komunidadi xineza ta ten más midjoris regalias en termus di envius di di algu na alfândega ô ke es ten es ten midjoris tratamentu ki ki un imigranti pa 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 envia algu pa tra algun produtu na alfândega en termus di presu tudu kila. Ma mi é txeu gastanti. Nu ten otu komunidadi ta ta ben di forma si kalar mas ku mas fasilidadi. Kes tipu di kes tipu di di kistons la sta sta txeu. N ka sabe si bu ten konhisimentu en termus, oji bu ta vive na stranjeru, kal ki é pensar di un kabuverdianu ki ta imigra sobri relasons ku ku tera en termus disu? Ami N ta kridita ma, N ta kridita, é kuza ki N ta pensa, mi N ka sa, N ka, N sa fala di di kuza ki N ta atxa ma debe ser. Ami N ta atxa ma si, ami partikularmenti ami é kontra di kes stranjeru dentu di Afrika enkuantu nu ka organiza Afrika. Bu pergunta-m pamodi ki mi é kontra stranjeru dentu di Afrika. Ami, ami é kontra es tudu dentu di Afrika. Mi ta kridita, ok, es fla-nu liberdadi, ma mundu é un mundu livri, ma nu pode ba undi ki kre. Ok, bu ta fla ma xinês ten más fasilitismu. Ten, ten sin, N ta kridita ma ten. I anu nu ka pode permiti-s pa es ben pa es splora-nu otra bes. Pamodi kuza ki es ta fase é splorason di nos povu. Anu nu ta poi Algen na trabadju, es ta paga mediokridadi, bu ta ntende? Es tanbe es ta splora, ta fla ma do direitu trabadju ta funsiona? N ka sabe na totalidadi, N ka pode faze afirmason li pamodi N ka sta li konstantimenti pa N sabe si direitu di trabadju ta funsiona pa nos povu, pa difende nos povu di kes splorason la. Bu ta fla xinês ten más fasilitismu? Sin, ok. Kuzê ki na ta faze en prol disu? Nada nu ka sa fase. Direitu tributáriu na Kabu Verdi ta funsiona? Si ta funsiona, ta funsiona ku difisiensia. Pa konbati kela, o nu ta tra-s o nu ta tributa-s. Anos si nu tene algen dentu tiritóriu, nu ka pode uza forsa pa nu tra-l, ma nu ta uza intelijensia, nu ta tributa-s, nu ta pô-s paga taxa mas ki nos povu. Si es sta li, nu ta nu ta tributa-s na totalidadi. Branku so bu mexe na dinheru, es kumesa ku asusta. Anos, si nu kre difende nos povu, difende kes migrason ku fasilitismu la, nu ten ki ta tributa-s, nu ta mexe-s na undi ki ta due-s, e ki na dinheru. E bu ta atxa ma fazendu isu, tipo, oji bu ta vive fora e la mo ki sta ta ser en termus di relason disu? É di igualitáriu ku pesoas ki ta vive la, ki é nativu la, ou ten ten diskriminason ou diferensa? Ok, bu ta fla en termus di negósiu? Em termos no geral, porque bu ta fla li sim, ma bu ta atxa ma, ma África debe prepara antes de recebe estrangeiro. Certo. Ou do tipo. Mas hoje, no, se não olhar para a Europa, ou sobretudo para Portugal, e essa ta juvenice com nossa população jovem que está a sair ali, também para lá, Certo. enquanto ali tá fica, tá envelhece em termos de, de força ativa di jovens kasi. Sim. E si bu ta atxa ma, ma debe kriadu kel lei la tanbe, tipo pa impidi entrada ou kes ki sta la pa mandadu pa tera, kada un ba pa si tera? Ah, kela ta sirbi bon pa nos povu. Kela ta sirbi bon pa nos povu. Ami N ta atxa ma ano, ano, es mundu di si sta tudu konstruídu kantu ki nu ba pa la. Ano nu ta pensa ma nu, ano nu ba trabadja na obra, na djuda-s fasi kasa ku prédiu, kel li kel la. Ku konstrusons, ku supermerkadu, ku sentru kumersial, kili kila, ano no e pa na trabadju. Pur isu mesmu, ses mundu es sta preparadu, ses mundu es sta preparadu pa resebeba nos. Anos, ano nu ka ten kel regalia, kes privilejiu ke ten. Uniku kuza ki nu ten pa nu kria fora e kuze? Si na para pa nu pensa, e bar. Bar kuze ki ten? Droga ku bibida. I oki nu ten kila, nos povu kuze ki ta fase? Droga ku bibida kuze ki ta faseu? Droga ku bibida ta ta blokiau menti. Anos ó ki nu ten, anos nu ka ten kel regalia di kria, di abri un ristoranti por asin dizer. Bu ta fla, ma ten, ten alguns algen ki ten ristoranti la Portugal ki di kela, mas é un na mil. Abo li es é mil na nada, es é mil na totalidadi, es ten tudu kuza li, pamo ki nos nu ka ten tudu la? Nu ka ten mesmu igualdadi la. Li nu sempre ta baixa cabeça pa kel ki vem di fora, nu ta da mas benefícios sempre. Kel-la ka pode ser, kel-la ka pode ser. Pamodi ki nu ka ta da guineenses mesmu benefísiu ki, ki nu ta da un português ou un chinês? Ka ten mesmu tratamentu, né? Ka ten, ka ten. Nu ka pode, nu ka pode da eh, stranjerus eh, mas priviléjiu di ki guineense ou ki angolanu dentu Kabu Verdi. Asin visi-versa. Na Angola tanbe mesmu kusa, na Guiné mesmu kusa. E há, há pouco ano houve um vídeo que sai que tá levanta que questão lá e polêmica se cabo-verdiano é europeu ou não, se é africano ou não. Não entender o que é que você sente. Naturalmente, se nunca sabe, ou mais, te perguntou mais em termos de sentir cabo-verdiano, em termos de vivência cabo-verdiano. Se, se, abo, aquele, aquele, aquele é uma coisa que nem devia ser debatido. Aquele é uma coisa que nem devia ser debatido. O abre aquele espaço para abertura, você dá mais refúgio pa fuji di afrikanidadi. Nu, nu kre poi nos povu pensa ma es é europeu. A nos é ka europeu, nu ka ten nada di europeu. Trasu afrikanu ka ta fuji, lábius ka ta fuji, odju ka ta fuji, kabelu ka ta fuji. Nton, mo ki na ta da, no, mo ki na ta dibati sobri isu? Pamodi? Pamodi nu kre nkuti gentis di Europa. Europa ka ten nada. Ami N fla, N ta torna fla, Europa ka ten nada. Es ka ten nada, es kria un mundu ki es ka ta konsigi sustenta. É ka só Europa, Merka tanbe. Merka kria un mundu ki es ka sa sustenta, es ka pode. So nu korta relasons. Sosiais, diplomasia, pulítiku, tudu ku tudu kuza ku restu du mundu, mundu ta kai. E nos povu meste sabe disso, ma nos é forti, ma nos nu ten tudu, ma nos é kapaz. Ka só forti di ekonomia não, di pensamentu tanbe. Sobretudo, né? Sobretudo em termos de pensamento, que no primeiro não ta vanglória. E se, se calhar esse também tá fazendo, porque a hora que esse também explorando, é mais, ou também usando, é mais na questão de, do que é que não tem. Exatamente. Material, em Branco, termos... Brancos que têm boa intenção com nós. Yeah. Branco nunca tive boa intenção com nós. Yeah. E bo, e bo no vídeo que você tá falando ali, onde que, pessoal, Elton gosta de ter espanhol, lança um desafio na, que está online nesse canal, onde que está te como prêmio 5 mil euros para a pessoa que consiga confrontar essa ideia e bem com ideia que é válido, que está desconstruir aquilo que está falando no vídeo. Onde que também está falando a África é um, eu estou como um supermercado, algo do tipo. Sim. Por que esse pensamento? Pa modi kel é un linguagem mais simples, é un forma ki N atxa ma é más ma é más asesível pa algen intende. Pamodi anos, i nos nau, maioria di algen ki ta studa ten tendénsia na fase na uza un linguajen más téknika ô más konplikadu. Má nos nu sabe ma idukason na Áfrika ma é prekáriu, pa asin dizer. Nu tudu povu ka ten, tudu tudu algen ka tive asesu a idukason ki divia tene. Pur isu, na livru tanbe N skrebe-l un linguajen más sinplis pusível, pamodi ami N ka pode ben da pa txeu, pur asin dizer, N ka pode da pa más intilijenti ki tudu algen, N ka pode da ma mi ki é donu di razon. N ten, pur isu, N ten ki ta fase un linguajen asesível, ki kualker algen, mésmu ki ka for letradu o sufisienti, ta intende i ta xinti-m kuzê ki N ata transmiti i kuzê ki N ata pâpia. Na e livru N fla ma, sin, na e vídiu N fla ma Áfrika ta funsiona sima un supermerkadu. N splika, N splika, N ta spera ma algen ten ki ta bai pa odja tanbe, pamodi no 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 anos kuza ki por asin dizer ke ke ki ta alimentanu, ki ta lebanu pa frenti, nu ka ta nu ka ta odja, nu ka ta asisti, ma nu ta panha e insta ku facebook pa nu oia kuzas mediokri ki ka ta lebanu pa frenti, nu ta diskuti. Txeu, sen nisisidadi. Anos nu atraídu pa negatividadi ki nu krê pâpia sô di kuzas ki sta mal. Nu ta pâpia sô kuzas ki sta mariadu, nu ka krê pâpia kuza ki sta dretu, nu ka krê dibati, nu ka krê xinta pa nu pa nu ba pa nu pa nu toma un kafé di sisin pa nu fla si, Yo, abo kuzê ku atxa di ki vídiu di Tony la? Será ki el ten razon? Será ki el ka ten razon? Será ki kuza ki el pâpia ten inportánsia? Será ki ka ten inportánsia? Mas anos so nu fala un kuzas mariadu. Nu sta la pa nu da, pa nu dibati, pa nu partilha, pa nu fase tudu kuza riba del, pa nu fase-l uns un kuza disnisisáriu. Pa viraliza, pa torna más viral. O ki manera sa ta viraliza más ki un konteúdu ku más valor, si kalhar. Sertu. E kela nu ka pode, nu ka pode kontinua ta ta dibati sobri isu, ta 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 bai internet, anu nu ta nu nu ten ki ta uza internet pa kuzas puzitivu. Pamodi antigamenti nu ka tinha kapasidadi pa nu komunikaba komunikaba ku algen ki sta na Angola. Oji nu ten, nu ka tinha nen na Angola, nen Angola, nen na Guiné, nen nun país di Áfrika. Oji nu ten pamodi ki nu ka ta uza kela pa nu bai, pa nu pamodi ki nu ka ta uza internet pa nu glorifika kuzas ki é dretu. Ba ta intende? E, e ora su ta fala di o projeto que apresenta Império Africano. Não sei se é uma ideia de boa ou se é algum sistema que e, Império, pamodi, abo, Europa tem império. América tem império, China tem império. Só que esse que é nome império, mas yeah. abo imperialismo europeu é tudo coisas que se tem dentro da Europa que está destruir para o mundo inteiro. Imperialismo de americano é a mesma coisa, imperialismo chinês. Tudo é um império que se construi. Bu ta ntende? Ano nu ta pensa ma inpériu, ok, inpériu di Tony. Kuzê ki el krê fla ku kel-la? Ano nu ka para, dja nu lé Tony pa nu sabe kuzê ki el ta fla ku inpériu. Ok, kel-la kuzê kuzê, kel-la sta na nha livru, kel imajen la sta na nha livru. Simbulujia sta la pa tigri ku ku gorila. I strela sta la, strela sta ta riprizenta 54 país ki ki nha pensamentu é transforma-l en sidadi. Áfrika es ta fla ma ka ten soluson. Nu ta kridita, nu ta fia, nu ta fla na Áfrika ka ten soluson, é ka mi ka ten muda. Pamodi ki é ka mi ka ten muda? Mi ki sabe muda Áfrika. Ami si ka si N ka muda Áfrika, N ten serteza ma N ta da nha kontributu sufisienti pa dizenvolvimentu di Áfrika. Ku nha pensamentu, ku nha kurason, ku nha umildadi, ku nha ruspetu pa tudu algen. Anu nu ka meste ser mas sabixon ki tudu algen pa nu leba Áfrika pa frenti. Nu meste so kria teorias pa nu si ta funciona ou nau. E algen ki odja, ami nha dizafiu N ta spera pa algen, pamo N ta spera pa algen ki sa pensa ma ka ten soluson. pa para pa pensa pa fla, Tony ka ten soluson, N ta mostrau pamodi. Ami N ta spera pa algen xinta pa mostra-m ma ka ten soluson, pamodi nen e livru ou nen e vídiu la sin dja mostrau ma é pusível konstrui Áfrika. É sô nu liga pontu. Anos, nha amigu fla-m, nha amigu Odílio fla, Tony, abo kuza ku papia gosi li, si nu xatia ta konkretiza. Ba ta intende? Então, é, é mais questão, bu ta kre também através de política, ou através cultural, ou através de sociatividade que ta acontece isso. Querendo ou não, é através de política. É política, é político, é políticos que pode fazer que ela concretiza. Bu ta kre também é político que ta consegue fazer isso? Não, a não pode dar as ferramentas para esse trabalho. A não Ah, não. mi na nha ver, desculpa cortou, tipo, Não, ta acredita tranquilo. ma sima política é forte, ma debe ser, ma debe consta pa faze kel união ou kel construtividade kel ku ta fla, em termos de torna África um potência forte e visivelmente odjadu e ma ta acredita ma através de forma cultural, na cultura ou na sociedade em termos de intercâmbios culturais ku comunidades ma pode atingi es objetivo de forma mais rápido que em termos de relações políticas. Porque relações políticas, em alguns casos, já existe. A minha ideia é acaba com países. Se não acaba com países, a minha mestre política para criar riba, para criar um estado. A boca pode criar um estado sem políticos. A boca Acaba com o país? Como assim acaba com o país? Acaba com o país, é outra bandeira. Que ela é assim, no mestre acaba com Cabo Verde, acaba com Guiné, acaba com aquilo. Para morrer, aquela que está separando. Há uma coisa que Cabo Verdeano. Para morrer bandeira. Com bandeira cá. Exatamente, o horário bandeira, vou falar no Cabo Verdeano. A nós não tem que ter em nossa cabeça como um africano. Ao que não é nós como um africano, não está conseguindo liga com qualquer alguém. A bom amigo ali, se instala Portugal, mo que ser um alguém cabo-verdiano, um alguém guinense, um alguém santomense, um alguém angolano, um alguém nigeriano. Così que a diferença dele. Aí esse estou já como africano, mundo estou já como africano, mas não estou. Eu queria ser assim. A mim queria ser assim. Por isso que é império torna africano. mais forte, independente. Exatamente. Exatamente. Bem, o mundo todo tem separação em termos de países. Exatamente. Por isso mesmo. Mas não está pensando nisso. Ok, a América é tem. A América tem 50 estados. Yeah. Eu podia ser África. Eu podia ser praticamente África. Com 50 estados, o cara de coisa. Para morrer a democracia, dar liberdade para não formar autônomo. A mo que não sabe, por isso que não é questão de dona bem. Mo que ser uma bom cabo-verdiano, através de bandeira. A muita acredita, mas não deve ser reconhecido como um africano. Mas nesse caso, você fala América como um país ou América como um continente? Não, está falando América, nos Estados Unidos da América. Não está falando Estados país, Unidos. Você refere a um país? Já Exatamente. É, já é que é um contexto... E, ah, bom, para. Mo que América, desculpa, não dimensão de um continente como a África. Ah, bom, para Maurício, boa tarde, mãe, como é que é possível construir não, África? Não, como é que é possível. Nem que queria entrar no debate para que ganhou aquele 5 mil euros. Não, não espera, vou estar fazendo vídeo. Não, já não está ali vídeo, já está feito, não está debate ali mesmo. Não, ah, vou ter que dar prova, tem que dar prova, tem que dar prova. Não, nunca se foi uma boa ideia em termos disso que pode ser válido. Porque sim. Só não sabe quando não fazer. Até, mas, por exemplo, não pode ir mais para questão de moeda. Torna moeda única. Ok, mas mesmo África. Ok. É um, talvez é um cena que se calhar pode ser ideal e ligar no aquele conceito que eu quero fazer. Ok, moeda única tá funciona na África, só que não deixa de ser 54 países. Não, continuando, boa Europa tem. Lá está, a boa Europa na área que tem, Europa na área que tem, e esta consegue controlar com moeda única para monarca que tem, esta música tudo na África. Okay, tá fazendo mais sentido o país. Ok, a boa gosto ali. Ok, se não tem moeda única na África, é um passo a dar, certo? É um passo para frente. Mas a boa mesmo assim, que tá impede que a África tá funciona como supermercado para morrer, se não falava antes, e democracia da autonomia a povos. E a mim que por falar Angola, por assim dizer, ou Cabo Guiné, canto que eles devem vender seus petróleo. Mesmo com moeda única, mesmo com moeda única na toda a África, porque por falar Angola, canto que deve vender esse petróleo. Para morrer, ele tem sim necessidade de povo. Pode entender? Ele tem sim necessidade, Guiné tem sim necessidade. A boca pode ir lá na casa de lá na Guiné, para falar, eu, a minha tem vende 10 escudos de 10 litros para 10 euros. A boca tem que ter vendido igual. Ele está falando, quem é para falar que lá não estou com a relação nós dois. De facto, sim, mas se me prefiro, não acredita nisso. E me estou já, tipo, gosto de ter um produto, se aquele produto pode ser desenvolvido em vários outros produtos que te torna mais comercial e mais caro, vou poder fazer isso com isso. Bu pode konstrui kila. Por exemplo, nu ta fala referi a nos mar, atum, Certo. pescado. Ok. Imagina na Tarrafal nu konstrui un fábrika ki ta emprega 500 pessoas Ok. pa, Bom. pa, pa enlata, pa enlata kel atum, dipôs pa nu vendel. O ekonomia ki nu ta gera, geraba, pessoas ki nu ta empregaba e, e potência ki nu ta kriaba. Mas, É, só naquele, só naquele ramo de pequeno, dentro de casa, não ta consegui fazeba isso. certo, que não ta Que não fazeba. impediba, por exemplo, de europeus vinha, não ta cortar aquela relação desde as vinha, explorava nos mar e para fazer aquilo que não podia criar condições para não fazer ali mesmo, para não ver nós, para não vender para nós e aquilo tudo que é lucro para não tinha nós. Ok, mas o mês também que questão. Mas o mês também que questão. Ah, não, se não tinha dentro do Tarrafal, assim, não tá chama que usa que vende Europa, é melhor que usa que dentro do Tarrafal. E a realidade é que tá comprando ali para Mônica, tá comprando na casa, tá comprando coisa Não, que mas vende tudo Europa. é questão de de entre política ou questão de tipo, hoje, você pode fazer isso, você pode tornar o produto com valor e a nível local, a nível nacional e na diáspora, pode expandir, pode vender. Agora, tudo depende da dinâmica que pode fazer, porque se repara a política, não sabe se bem Portugal na época, essa fala o que é nacional é bom. Na Portugal, assim, Que era um conceito que eles bem colar que é bem que eles bem colar e tuga. Yeah. Não, se for na Portugal que está a fazer Ah, isso. ok, mas eu tô falando Portugal. de Não, não, na Cabo Verde que nunca cheguei a referir, mas na Portugal este tinha esse lema, o que é nacional é bom. Sim. Acho que tinha esse tão. Então, para quê? Para fazer com que pessoas comprem produtos de Portugal, feito na Portugal, entende? Então, é naquele contexto que nós também não podemos fazer. Não, Porque nós daqui- não tem controle de alfândega, não tem controle de turcos, não tem controle de que está entra, que está sai. Certo. Bom, pode fazer controle de... A mim, se fazia o que ela ficava contente e satisfeito. Yeah. E me dá flow. É, assim, tem aquele império, como o que te torna algo de império, seu poder. Tem Exatamente. condições. Por isso que não é política. Yeah. Por isso que não é política que está controlando Mas, as pessoas flow, ali. além, antes de chegar àquele ponto, de fazer aquele ponto, de fazer aquela ligação e criar aquela... Deve ter uma consciência interno de cada país Certo. para fazer a gerência dos recursos que eles têm e perceber como que está potencializar, como que está fazer em termos de ganho com isso. Não deixar livre de bandido para vender um atum para 8 escudo, ok? Para depois para não comprar na 800 escudo. Entende? Cada faz Entendo, sentido. entendo, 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 Entende? entendo, Então, entendo. é naquele contexto que me entoja, mas a ser uma injustiça enorme, forma que tá a ser feito recursos que não tem, e dessa forma, e é dura quem tem esse tipo de pensamento antes de ser adulto. Então, na escola primária, tá, então é que ela tá acontece. E, Sabe? e por isso mesmo, por isso que no mês de, mas que falou, a mim tá acredita, mas não pode capitaliza nos bens e nos recursos. Não nunca mês de nenhum fator para isso. Yeah. Mas a bo, bo tem que tapar para analisa. A bo gosta de luta cria, imagina, vou criar aquele atum, não cria aquele e, que é fábrica. Yeah. Ok, vou ter fábrica. Vou também se vende. Mas a bo cria comercializa o produto. Yeah. Ok, mas a bo lá Angola talvez fosse a mesma coisa. Lá Nigéria talvez fosse a mesma coisa. Lá Mali talvez fosse a mesma coisa. E brancos eu quero como uma oportunidade, mas o mesmo não pode. Divide para conquista. Não estou nada fazer ali, mas esse cara tem que comprar no trucos. Esta vez sem só comprou ali. Este deu milhares. Este toma o produto dessa coisa. Este fazeu com que você perde aquele e negócio, por assim dizer. Yeah. De uma forma ou de outra. Não, Ou, se ou, que ela acontece pouco com essa Não, sólido, e construir aquela ideia que engata não, não, até o final. Não, de uma forma ou de outra. Um cara foi tentou uma empresa dentro da casa, não. Não, essa foi isso. Este, Bom, esse é capaz de levar à falência. A você, mano, lá antigo ginásio, que, Ferbejo, lá mas tinha aquele coisa guarda lá. Ok, para que ele acaba? Yeah. Para que acaba? Não ouvi que história, mas ele tinha fábrica. Tinha fábrica de atum, tinha fábrica de atum, no que é antigo Ferbejo, no que gosta de placa de basquete. A bola tinha coisa, para que brincava, para que que é a explicação que eles dão? A mim que sabe que é a explicação que eles dão. Aquela agora. Aquela também aquele só nunca compreende e o fato de que ela acontece, tipo, por exemplo, a flow. Bo, Por isso que a nós não tem muitos inimigos. A nós não tem, a África tem inimigos. A África que tem aliados. A nós não tem pensa, mas não tem aliado. A África que tem aliado. Nos recursos é país. Enquanto na terra, a nós é bom alguém. Só no corta não fica, nossa imagem fica mais denegrido que está. Yeah. Por isso ki nha pensamento, ta spera, ma ta spera pamodi ami ka kre pa pa kes rapaz ki ata mes ta ntende, ami ka sabe falta ninguém respeto, ata ntende? Pamodi otu ora un bokadinhu di inglês, un bokadinhu di, un bokadinhu so un bokadinhu di inglês ta poi rekolhe informason la Merka, o tempu ta da pa mas perto por assim dizer, ki munti algen bu ta fla ma bo ki sabe tudu. N ta spera ma kes algen ki sta ta da mi es sabe más ki tudu. Pa es ben kontraria nha pensamentu pa N da 5 mil eru. El fla ma dinheru é ka nada, nton faze-l pa amor, faze-l pa konstruson di Áfrika. Su su atxa ma 5 mil eru é poku ô ma ka ta fla-u nada ô kus, nton faze-l nu poi na pratu linpu nu dibati kal di nos ki ten más razon, kal di nos ki pode leba Áfrika pa frenti. Pamodi anos nu ka meste algen pa ben da pa sabe xon, pa da mi sabe más ki tudu si bu ka ta transmiti konhisimentu ku tudu algen. Ami nha vida N poi na YouTube, kualker algen pode odja. Ka bu fika ku informason so pa bo, pa bu da ma bu sabi mas ki algen, pamodi asi nu ka ta ba pa frenti. Muito bom. O vídeo está no YouTube, nós tudo pode fazer o vídeo, Certo. mas o que é mais difícil fazer é fazer aquela boa ideia lá ser concretizado. Você entende? Mas para rapaz que falaram uma invadir a Assembleia lá Portugal, que vai constar, tô contando aquela história ali. Não, aquele. E uma que falou, nha livro é coisas que vive Yeah. Não, não mi. But Yeah. Depois ta txiga na kel pontu ka ta fla. Nha livru é histórias verídicas, imaginason e criatividade também. Nha livru é ka só é ka só verdade, por assim dizer. É kuzas ki pode kontise ou ki podia kontiseba e kuzas ki ta ben kontise na futuru. E sena di asenbleia é mera fikson. Era kuza ki bu ta kre fazeba? E é un kuza ki N ta kre fazeba pamodi N ta atxa ma pamodi la N fala di dizigualdadi, modi ki es ta trata-nu, modi ki es ta resebe-nu. Kel-la éra un dizabafu, bu ta ntende? Pa mi foi un dizabafu pa es, pa es mostra ma ma nos nu ta fika maguadu ku óki nu lida ku rasismu. Nu ta fika diskontroladu, nu ka ta sabe reaji. Bu ta pensa ma bu sabe reaji, bu ka ta reaji. I óki bu xinti difikuldadi, ta dueu. Bu ta fla, so pamodi mi é pretu N antis pasa kel difikuldadi la? Pamodi ka devia ser si. Pamodi ki no mi ku branku nu ten mesmu trabadju i el ta resebe más txeu ki mi. So pamodi el é branku. Bu ta atxa ma kel é sertu? Ami pa mi kel é ka sertu. Claro El ka más kapasitadu ki mi, pamodi ki el ta resebe más ki mi? Mundu é injustu nton? Não, mundu é injustu, mas anos kabe anos torna-l más justu pusível. A minha livru ta fala-l di modi ki óki nu konstrui Áfrika, un di kes propózitu kel é sen abdika di nada, é da vida dignu pa nos povu, pa kada un. Pamodi anos nu ka podem fika ku luxúria enkuantu povu sta móre di fómi, enkuantu algen ata móre di duénsa pamodi ka ten tratamentu adikuadu, bu ata ntende? Nu ka ten agu pa nos povu, kel-li é un kuza ki ta magoa-m txeu. Nu ta móre na mar. Exatamente, mo, kel-la ka pode ser, mo, mi ta akredita ma nos. Konplikadu, ka é? É konplikadu, ma nu ten ki ta trabadja nisu. Yeah. Pessoal, disin, sa Elton, na un konversa ki sa ta dilonga. Se livru foi lansadu na Tarrafal, na festividadi di Santa Mara Abadi. E kel dia sima ki un ministro fla ma livru ia esgota. Kaba tudu, kaba tudu, mo, kaba tudu, kaba tudu. Nunka sa speraba tanbe. E inton, e N ta kridita ma bu pode ben pa Cabo Verde más vezes pa, si kalhar pa lansamentu di livru na otus lugar i pa dibatis i pa konversa a volta di bu pensar sobri es temátikas ki bu dizenvolve nes livru. Si nhos ki fika ku kuriozidadi, nhos entra en kontatu ku Elton Gonçalves pa nhos sabe mo ki nhos ta adikiri si livru i un izenplar pa nhos pa nhos lé i tra nhos konkluzon i nhos krítika. N ta spera ma bu sta abertu pa resebe krítikas. Não, claro, claro, sempre, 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 sempre. Ami crítica N ta spera crítica construtiva ki ta alimentan. Ami N ka meste algen pa pa koban ou pa flan kuzas mariadu. Ami N ta spera ma algen ta faze un crítica ki ta pon pensa di un forma diferenti ou ki ta alimenta kuzas ki dja N papia. Pamo kriti, a opinion, opinion tudu algen, opinion é kuza mas baratu ki ten na mundu. Opinion é di bola, nu podi da. Mas fala un kuza, un, faze un kritika konstrutiva é ka tudu algen ki ta faze. I tanbe negativa, mi ka ta, kritika konstrutiva ka signifika ma é pa puzitivu, é pa negativu tanbe. Bu ta intende? Pois, kada un ten se opinion, bu gosta pode tene bu konseitu, bu skrebe bu lia, bu livru e bu ideias, kuza ki bu ta akredita, pode ben algen ki ten otu akreditar e ben Exatamente. kon, kon, e pá, kel kuza ki bu fala, mi ta falaba diferenti, ou N ka ta fala si. É kel, é kel ki, é si ki nu ta pa frenti, é si ki nu ta ba pa fla Elton Gonçalves na kel pontu li ka sta sertu, nu ten ki ta koriji-l pratikamenti, pamodi óki nu koriji kunpanheru nu ta pa frenti. Kel-la ki debe ser nos esensia. Uau. Elton, obrigadu pa momentu di konversa. Obrigadu mi. N ta ser primeru di otus ki ta ben ku otus ideia, otus temátika, si kalhar otu livru pa nu ben fala del. Obrigadu. N ta deseja-u susesu nes perkursu dja bu kumesa. E N ta spera ma na bu gaveta tene más ideias ki pode ben pa konstrui es Áfrika ki, si klaru, oji pode ser un utopia ou nau, un sonhu, nu ka sabe. Má se for pa midjor, N ta spera ma ta konkretiza y nu ta sabe rezultadu, porque bu ideia tanbe ka sta konstruidu kel prugrama di 5 mil euro, porque inda nu ka idealiza-l. Sertu. Bu sa persebe? É inda só un ideia. Exatamente. Bu ta ntende? Bu nen bu inda ka sta konsigi prova-l, pamodi só nu ta konsigi prova-l si nu faze-l pa da sertu, pa nu sabe kual é. Nton, pesoal, dizafiu sta kontinua, nhos pasa na kanal di Elton, nhos obi kel vídiu, nhos sabe mo ki nhos ta faze nhos abordajen. Djo, obrigadu a mi pa es oportunidadi mesmu, fika gratu. Y N ta spera tanbe ma bu projetu ta pa frenti, ma ta konkretiza bu sonhus tanbe. Y mi sta li nha manu, é nos irmon. Obrigadu mesmu, di korason, di korason mesmu. Firmeza. Aquele, pessoal. One love. Wow.